Game Mode 0. Ok, elo kënne mer och net méi, net méi fléien. Mir hu keng Fakelen, mir si jo och blöd. Ah, Freck. Amplaz elo d'Fakele sichen ze goen, weisen ech iech kuerz eppes. Et dot mengen ech mat Arena. Also hei sinn ech am Kreativmodus. Et war e bëssen ze vill Aarbecht fir déi am Survival-Modus ze bauen. Déi gëtt dann on sou grouss. Sou grouss. Sou grouss. Fléi méi héich. Ok, déi gëtt dann sou grouss. Jo, kënne mer erëm fortfléien. Da wäerte mer hei ënnen eng Zentral abauen. Do. Na hei. Sou. Hei wäerte mer dann esou eng Zentral abauen. Da kann een hei drécken, Tag. Soll ech mol Nacht. Sou, lo gi mer erop. Da weisen ech iech dann d'Nuecht ass. Gutt, ass Nuecht dobaussen. Ech brauch keng Kürbissen. Hallo? Dat doet mer net zweemol. Okay, sou. Dann drécke mer op Tag. Da kucke mer erëm eng Kéier raus. Dann ass et Dag. Dat sinn dann d'Kommandoblöcke. Déi kënnen awer och nëmmen cheaten. Hei. Set the time to one. An eppes wëll ech man. Eng Këscht dra bauen, wou ech dann d'Kommandoblöcke rasetz. Jo, dir sidd lo grad live dobäi, wou ech eppes an menger Arena bauen. Hallo, Kommandoblöcke. Ne, Truhe wollt ech hunn. Déi ass jo net dobäi, ne. Lo hu meng Hënn gebillt. Gebillt gehënn. Do een, do een, do een, do een, do. Ëmmer zwee. Sou. Ech muss der awer herno nach e puer hunn. Vun dat wat ech vir hunn. Jo, dat geet jo nach duer. Gutt, an da wollt ech doten hunn. Nee, net dat do. Sou. Do kënnt mer nach eng Fakel driwwer maachen an dann esou Kommandoblock dohin. Kënne mer hei nach. Jo. Sou. Da kënne mer den doten och fortgeheien. Ja, da kënne mer rëm save and quit. Sou, an hei. Okay. Okay. Fakelen. Hallo, Fackeli, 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 Fackeli. Kennt nur nach an eisem Kommando-Dingens abauen, dann ëmmer eng Fakel kritt, wann een drop dréckt. Kéint mer 100 mol noeneen drop drécken, hätt mer 100 Fakelen. Nee, dat wär dann zwar cheaten. Ech hu jo elo doranner gebaut, dat et Dag an Nuecht mécht. Dat ass jo net cheaten anscheinend, wéi de Gronkh seet. Dungeon. Gutt, datt ech d'Monsteren ausgemaach hunn. Gunpowder. Nach eng Truhe. Mir si mat deem zefridden, wat mer kréien. Loossen ech dann emol alles hei schéi stoen. Spawnt jo näischt méi, well do eng Fakel ass. Dudum. Tsch. Mir kéinten eng Monsterfal bauen. Solle mer eine Monsterfalle? Wéivill Eisen kréie mer haut? Ech hoffe genuch. Nëmmen een. Wéivill hu mer elo scho kritt? 5. Krut scho 5 Eisen. Net schlecht, nicht schlecht, Här Specht. An da krut mer der och nach an dem Dungeon. Nee, do ass näischt. Ech weess, datt do Kohle ass, mee déi wëll ech net. Déi brauch ech nämlech net. Komm mol hei raus. Habalobo. Komm mal hei raus. Juhu. Eisen. Jo, een. Gutt. Dat huet sech jo elo gelount. Oh, Scheißendreck. Wow. Kann dat dote keng normal Schlucht sinn? Guck, dofir hunn ech Monsteren aus. Wéinst sou Saachen. Kann nach d'Eisen mathuelen, da beende mer d'Folge. Dat war da bis nächst Kéier bei MC Blog TV.